Sepai ho um na ba mi la la ma. Za ma. Henge kikhen mai chu hiti. Boina um lou va kikhen ta le na. Khen. Ajeh, kikhop khom na jeh. Ipi kisei ham kija te hi. Separate administration, Union Territory, Legislature, hi hon in te yo hi. Ha? Pi wa dinga thil hon an ko ai a, hung keu ahi tin. Akichai thei uvin. Point gup ahin pe uvin. Hiche point gup hi, hiche jo teng le khonung le, ol ol a follow hung kibol ding ahin. Hiche point gup ho jong chu, eiho phatchomna ding ahin. Hichun Committee on Tribal Unity, Kangpokpi District a dinga thalheng jong. Hiche ni jong chun, ka thusei diu, ka nute ho, ka chate ho, eisugenthei peh uva, eisuhset peh uva. Chule, ka chate ho, ka chapate ho, ka chanute ho, athana bang ho, hiche mi ho chutoh ka kihou lou diu ahi ti gei ahi. Committee on Tribal Unity in. Hiche ni a chu lungnop mona kinei a workout jong khatvei na kibol ahi. 11, sanga chou kon ahi, ni dang ei kihou ahi. Hichun ipi ham le tuni a nute kikhopna het ti, het diu, ka tahsan in. I galmi teu. Meira Paibi hon, tuni teng hile. Governor pan jong support abol a. Koubru hi, keiho Pathen houna ahi, hia chu kache diu ahi, ti a tuni a hi kikhop khom u ahin. I kilungto nau, kave na hile, kakipah lheh jeng in ahi. Tunin ahung kalsong lou ho jong, in a support eibol uva. Ahung kalsong ho jouse jong, eiho jong, i tha i jung i podoh pau hi, kei kalel tai, ahilou a kachol tai ti umlou a. Na itoh uva, i pankhom jing diu pa hi, hatna ahi ti hi tuni sumil lou diuvin, nute jouse chunga taona. Chule, ngehna kahin nei in ahi. Tunin chomcha hijongle, hung chung lou diu ahi, mi tamtah aching athem in, hung bon hung lou diu nanga kikhom uve ti jong um maithei ahi. Hijongle amaho thu la pou te. Ajeh chu ipi ham tiu le. Koi hijongle athusei jong chu kagamsung uva. Thil khat um khat chu kahung diu ahi. Ahilou a la sei jongle keiho gam a hin nangho sei ding imacha umpoi. Nakin umpoi ti hi eiho dinga dinmun hi diuvin jong kahung tem kit uvin ahiuve. Ajeh chu Koubru hi eiho gamsunga um ahi, Meitei ho thuneina khatcha umlou ahi, ti hi sumil lou diu ahi. Ipi government in ipi bol hen lang hijongle, i dindet diu, nute ho jouse. Chule pate ho tamtah um nalai in, chate ho tamtah nei nalai uvin. Hichun lamkai ho jong, kapan u ahin. Hichun kaphat ho le, ahilou le, kagenthei nau jong tampi jong um maithei ahi. Hijongle, gam le nam ngailutna jal in, keihon jong kagenthei tai kati pouvin, kachol tai kati pouve ti jong hi, nute het dinga kahin seidoh nom ahi. Hichun tunin nute kikhom ho jouse hin, tuni hung bon hung lou ding, i kikhom uve tiu hi. Hichun avetsah chu ipi ham tia le, Meitei ten thu khat sei jongle, nangho thusei chu keiho thunun, keiho nangho thu a tung ding kahi pouve. Nahung lut nom uva le, buffer zone nahin khel uva le, nangho hi koimacha nakilutsah lou ding ti vetsah ahi. Hiti a chu tunia la he kikhom u ahin. Hichun ilou hing uve kati nom ahi nute ho jouse. Hia chu ipi hijongle tunin area a lamkai ho jouse, nute ho jouse hi thupehna ana kinei in, Kuki Women Union ho jong ahin. Hitichun kiloikhomna jat chom cheh nei ho hi kisei se to louva, i kisot to diu ngai in ahi. I dei khat um u tange ti teng le, united efforts, i kithokhom uva, unity umlou ahile, hiche ho jouse hi i losam diu ahi ti jong kahin phondoh nom in ahi. Tunia hin mi tamtah thi tan, mi 200 val hinkho chan tan. Tunia eiho bou thei pouve ti hi nute henga kahung tao nomna ahi. Hia chu Koimacha mo ai um lou diu ahi ti hi, Committee on Tribal Unity lamkai khat hina a taona le ngehna kan nei ahin. Tunin kikhom uvin, kakipah lheh jeng uvin, neh le chah ding, sil ding don ding jong kabolpeh jou pouve. Hichun lungphamo hiuvin. Hichun natha nan seng nau, chule nalung nan seng nau hin, hiche hin mi tamtah hung hi jongle, hiche hin midang vet dinga chu akitho thei lheh jeng uvin ahi. Amaho vang kichat um mong mong e ti pa hi, hi ding le hin igaljona diu nai tai ti chu isumil lou diu ahi. Hichun adeh in jong area a Kuki Inpi, ahilou a ko Sahilka, thanei noi, thupina noiya, haosa hon jong a kam kam a nahung kalson na diu a, hiche banga nahung kalson na diu gari ho jong nan ngaito pi uvin, amaho te jong kipa thu kiphong in, area lamkai jouse nahiuvin, nute ho jouse nahiuvin, hung kalson jouse hi nachung uva seijou lou, seisim lou kipana avel a kan phon kit ahin. Tuni hin Meira Paibi ho hung hi jongle, eiho hi ithilgon u, amaho thilgon hi isuhboipeh tauve iti diu ngai ahi. Hiche ho laiya um jiuva mo hung lou ahi. Hiche chu hi, hiti hi a chu, hitabang thil kigonna, ikisupport to uva, platform tamtah um henlang nam sunga, aching athem tamtah um henlang jongle, platform khat ipeh u, Kuki Zo Council hi idoi uva, itom uva, ijui lou uva ahile, platform chom a koimacha imacha eibolpeh lou diu ahi. Indian government in suhkhel ding eitiu ahi. Hmarte platform sem intin, ahilou Zote platform sem nante, hijongle, tunia dinga hi eiho vang Kuki Zo Council noiya kivaihom hiuvin, hijeh chun Home Ministry in jong tunia hi kouna einei pan u ahitan, hijeh chun ipi jongle, standpoint u, ache diu va mipi kikhop uva, Kangpokpi a 1st April 2024, 5 nia kikhop uva, mipi tamtah in intellectual hihen lang, religious leader hihen lang, nam lamkai tamtah ho, chule platform a nei ho, Sahilka Kuki Inpi hihen lang dang dang ho jouse jong hung panga, hitia chu mipi mandate kila, hiche mipi mandate dungjuia chu precondition thum kipe a, kisol a tunia hi amaho hin. Hiche mipite, anam mipite uvin, anop pou, hiche condition kasem u hin anop lou uva le tia, amaho jong hi, hung kikhoi khen uva, aban chu le kihou kit taute tia Home Ministry in bol u hin, tunin kihou kit taute tia Home Ministry in kou thei diu va hi, i record na um tai ti hi, i kipa diu ngai in ahi. Record pi a ngai to diu, kitom diu, kinah diu chun. Imacha, separate administration del tauva, einaisah lou diu hin, alampi jong eiho lou ahi ne. Tunin alampi ho pan tauvin, hia hi mipite jousen, lungkhat le thakhat a, ipan soh kei uva. Hitia chu ilung, ithanei u sulu, hitia chu inam uva dinga ipe soh kei diu ti hi, kan seidoh nom hin tin, tuni hi nute lamkai nahi jeh a, alou thei lou a, lamkai ten jong nute, CoTU, Women's Wing noiya, hitabang thil hung kigong a, hitabang a thu kingaina, kiti ho hi kamu uvin ahile. Hahchang pan kakipah uvin ahi, chule lamkai te ho jouse chunga jong kipa thu kan phong in ahi. Maban te jong le hitabang a, sa hoi jo pha jo a, kilungto tah a kitho khom uva, kilungto tah a itoh khom diu hi, hiche hi katep nomna pen u le, hiche kitho khom nau hin, jona le galjona eipeh diu ti hi, achaina kan sei hin tin, naboncha chung uva, Committee on Tribal Unity, CoTU thalheng in kipa thu kan sei nei, kakipah e.